Atto di fede E mi trovo immerso nel buio Oh mio Dio Ma cosa mi accade? Forse anche tu mi hai abbandonato Accarezzo i petali di queste zagare Che mi istordiscono con il loro profumo Ne vorrei fare un dono a te vita mia Che ancora oggi Con tutti i momenti no e le tue angosce Riesci a sopravvivere Cammino con passo stanco Ma con certezza assoluta Che tu è il mio amore per te Dio mio Mai mi lasceranno solo